N'Ensoko TV uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Imambiengia omurigereria bw'ensoko no kwigena kwana buna kwabukire bya nabo igoni gogendrete bya andonsia sore chinsani nye chabono mambia chabutukire chidageka 14 igoro murobiri bwetorobine ritkolia Alhamisi ochakirevene karango kwarigania asenchira ya bene kigima mwancho murigereria tuguchikusanga naye kurbono iga wika chinsa isano nemo chumugasobwe ritkolia rero nyorabuna botambe murobiri bwetorobine tokomurekera ariagendrete gwateka ime nabo igo ase chinsemo ao igongoro kwa Linet Nyambane karongo kumanyinga umoroberio yiga ora sensemo ya Facebook isikogenda Ensoko Digital nigo tororo live nabwega nsemo ya YouTube tubwatu na Ensoko TV nabokonyoranga umoroberio yogo nigo roro regento kora enekinga kunyarore ko bagogoshia elinkeyo erindekere abantu abange ase obonge ngokuyariganya twachakira umoroberio gwetorobine. Etorobini nigo tukuyichaka kurwa ase county ya Nyamira ase ebunge gose abamenyi kurwa award yekerenyo imeya ebunge ya North Mugirango bakoragwa na Shem Nyanumba nigo bagikeire ebikore by'abasaye kubwateranirwa n'ekiburaburu ase misangrekano y'abana siasa ukwana n'abasaye nigo bono baboririe gose babori gukubeka gose kwene kinkobeka bara omorembe nabo igo banyare ko babakwerikia buna abakichikura asobonge nari barachikochora abarayi baganetie ase obochori bore busyo komenta nayo abamenye ubono nigo baboriri abarayi bari bare asoborayi kwene kibuna nkogeretera bare abantu amagenderero ayibanyate ko babakubariera eira yasa marieta ngor kwa Mheshimiwa Shem Nyanumba oyo ko bori kerokyo MCA korwase Kerenyo ward egendo nate abantu bekerenyo Nyamira na bagusini jendonga tuare siasa gendrete amangana agunisi mwabera rigoro moro chekero ibintu byakorekana ari kiumbu buna murabitu bagutumeka bobe goita abana siasa bali bakobori chikura na baramu tigante bya murabitu na nto base gutumeka bobe buna nto abasa twabere to gutumeka bobe twarwanira abantu kero basoire guchiana ndiko nyaro abebire batigeire bosa ekero kwenda buna muntu oroche ese organism yabeta se Mapei County abantu abange bakwete including the police officers tigante vijana byo na siasa goje 2027 nto basa gwasana ni siasa ngabuneni gatokole siasa yo morembe siasa bwato bwanchani uriyo gochorwa abantu banjiro choro bonge agambira abantu inchenda ate abantu bali baumiete ngamba ngora yane kwanza na endensa be serikali inyale kompensenti abantu bali because serikali nero yali wita abantu bali yakero opposition eri yarangeretie meeting tworoje na abantu bandi bali gutishira bawate abantu babasa ko gotachororo neye korokunga ekero opposition byachi toro bagaitwa serikali nere maite na kiabantu bali because serikali ne bwate intelligence ne bwate nice kumanya kubwata eguni ende onzi egochikurwana ase mukutano bunoriore tigambo lia basaye beto bekeranyo nga nchebuna Shem Nyanumba nimbwate agenda na kujasa muri unabasaye na ende ntwanje gutumekwa jaga uno ko irishingira moja uchikurwana ese igikuiteria mugusi umina manyinga ekinege siomba ko bekere kerekebe na ende no bora itoko nyoro buguiteria manyinga mbori ko obuya tigansa basaye beto agite tubwaterane tokole siasa yo morembe siasa yo bwanjani yakora ntunabantamu tuise kulige libono iga unango kwa naiga buna ikonga usikulige parks retire nchiyo abande bakali bwa kweme ibutu gobobe usikulige yekerenyo ine sub county ebwende goba era benta imwedi kwa tonone ya Nyamira county ntubwa ditaya bono yekerenyo saa moja iga ya Maragoba onya no musuntoro no naba murabali bakubugulia abantu bali barwe Nairobi na Sande okonyora batamire kurose nginje musuntoro nale kubolia authorities bali barase biro gobona iga ba make sure na tuatware lights ase both ya Kerenyo na Ikonge na ino ne biasara bagina baranya ko ncingeni cya ubiyo egento nale ko tangirina umwana oyito tendo kwa Dr. Fred Okingo Matiang'i no muntu bwa vision twaramna kolega askuru magaza serikali yaeta na nale kubolia abantu bete gakitika tumubwatsie onde bwensi oyo bwate doubt oli ole doubting Thomas
tigamote na mumururi yuto na bwate vision kurwa situ warure kurumaega na glass mad Mombasa abantu bali Mombasa bagonthia bagiria mabonsinga umuntu tubwate Matiang'i igorno na ringi Kisumu mbono mambina ikira Kisumu abagere baria youth bate na muntu bwate Fred Matiang'i yona ratia bosi ba minto agitwa tubwaterane asoko bwati mumururi yuto na rande state house atokorire gas igento kende tukwanda se asengane iyo mbaro bawate na Fred tabwate numbers bono iga na koraga pilot analysis kidogo ase Kerenyo in one of the polling stations ngaetega na muraba keiga on I think it was around I spent around 4 hours nganyora basaye baitu bagori university babwata IDs lakini babwati kura I got around 500 people babwata IDs babwati kura igona algo saba ndo babwati bande to ndo babwati kebande babwati kura to ndo babwati kura na tura Fred Matiang'i kura because bono iga oisikoli to sikubata jikura 20p akera to jiko sase by agent direction yego jikoja akonyora Nyamira na Kisii to atware 4 million strong votes kurugusi kwa kwenda diaspora ende Nairobi other towns Mombasa Nakuru Kisumu na bali siko 2 million igo to isikubu twaro mugibu bwada jikura jiri jonzi na bakonya watu atware 6 million strong kurugusi ikitura yusa abantu bana oro tubasi Fred yaso state house asamalieta ngoroku Simon Mayakao murainde wabalemu Nyamira mbawani ndaitego ko tebange gintu kirya beto Mabei ngibonere tiko bandonsi tikakiro monta eguri baga kenyeye haralie sai bono twamanyire nga ngikere abantu kiro monto manyire tikabalete besa tulie kenye ngimakero weto gote one time lakini abantu ba two time na bacha batige turagere tulie bese yuto igote twake ule karau style igo bono ngote yabantu bali abasaye bali batumegete gari Omabei gaki abasaye baitu bagusiasa mwabeta mwesp igente getangani mwana siasa ta gutumeka bobe abana abantu bagututumeka sai later bagutige so I'm playing bali batara bwate kura buno omurai atekire gukwana babwate kura more especially bali ebibande byacha recently tutware numbers na litoratenene no muntu ito oyo mukorukunga Fred Okengo Matiang'i abana siasa bali bagutumeka abasaye bono ndojenga mwebire ingimwa twabachorerete etwabachorete mokora magenderero mo abasaba mo gutumeka kigasi tali gasi yogo waka abande egasi tutaite mobaye neri basomerete aba bakorete gasi ya magoko bae gasi ya magoko tali ko bae gasi yogo jikurwania abana siasa bande ngagerete ngise kwenderega nsete yo tubwate igo no gusaba kwana abana siasa bonspi mo especially bali babeta kenyengima abana siasa ka abasaye egasi eri basomerete Tokurwa ase county eyo ya Nyamira omwancho murigereria tokwenda gwika ase county ya Kakamega ase omoroki gwa gwikirasi ge 11 gose omoroki gwa gwikirasi gya form 3 nigo anyare ko baguga gweitwa nebibago abo mutigerete chingo machimbe echichirerete ogukwa kwaye nigo airetwa senya gitari nene ya Kakamega asare konyora obobwene kurende niganyaite ko bakagosiria obugima bwaye nigo yatebekane una ugo kukomoro kiguyu nigo asaganetwe na gwikara bonega tibara ebibage bitiba tibira manyekana ase obotuki bwachakire kubwatikana nege korekyo ya akaremi kwa vitesi muno ndi akakali kola kai ndio hiyo mama boniza asubuhi na this person alijua James hapo tuna Pemba watu wengine wako Yes, college. Which am Mike. Soko ya kwenda shuleni jana. Nishana kasema tuache moto wakatoka nasikia wengine wakitoka sitting room. Wakaona hapa tumeishi.
Hapo jikoni wakabeba tu utensils kidogo, unga, watu hata kiberiti. Simu mbili. I think hiyo simu hata ulichukua. Waliruka ukuta, wakaingia kwa nyumba ya watoto, wakapata mtoto yangu msichana Laura Flora ambaye alikuwa kidato cha 3 shule ya Vokoli Girls. Alikuwa amelala. Walimvamia kwa kupiga yeye kwa kichwa na kifaa yenye sikufahamu. Wakatoka hapo wakakuja paka kwa bedroom yangu, wakanieleza wanataka niwapatie simu zangu. Kawapea simu yangu pia na ya mama. Kaniambia pia walikuwa wanataka pesa bure, kama sitawapatia pesa wataenda kumaliza huyo mtoto. Si kujua kumbe walikuwa shamaliza. Sasa nikawaambia pesa mimi sina, lakini tu simu ndio niko nayo, na msinidhuru juu simu naona nimewapatia. Vile tu niliwaambia hivyo na katoka, na mimi nikakimbilia kwanza mtoto niende niangalie hako hali gani. Nikapata mtoto amefungwa kamba na mikono nyuma na hako hali mahututi. Nilingangana kufungua hiyo kamba, nikajaribu kungangana kubeba mtoto mpaka kwa gari ili nimpeleke hospitali ili aweze kufanyiwa first aid. Sasa nilitoka hapa nikakimbiza mtoto hospitali. Kufika hospitali tukumaliza dakika 15. Tunashangaa kwa nini walienda kuumiza mtoto mwenye alikuwa amekosana nao, na mtoto msichana mwenye pia alikuwa ana plan kuriport shule next week shule zikifunguliwa. Tumelaani kitendo kama hili. Tunaliomba serikali ingilie hii maneno, ifanye uchunguzi wa kina na zaidi. Insecurity ndio ni kitu ambayo tume-experience kwa hii area sometimes back, lakini ni kama hao vijana wameanza kurudi kufanya kazi mbaya kama hii ya uhuni, ya kuua wenzao, sio mzuri. To encourage the patrol, the police patrol in this area, so that we can get and apprehend such incidents that may occur even to the incoming students. Kama mchungaji nasema kwamba hiyo kitendo nimekilaani. Naomba serikali iweze kuingilia kati, iweze kutusaidia ili tuweze kuwa na usalama hapa Kefinko. Tuko utigana na roboti ururu gwichania omwanchwa omurigereria tukira na wika ase orogongo rwagusi ase use ekiombe kiabaga kana bangina kurwa Kisi na Nyamira inse iri aburiria Mwanyagetinge Heritage Council nigo basabire omugusi gusika kisiro cha omugusi echichire obotenenku bwaito abubare abana obugambi bwaito amona makweri omugusi bagokwana asense moya manga ebunge ya Kitutu Masaba imeyo muchi goseme county ya Nyamira inse yo Munyakerogobo George Nyakundi nigekere kyobagi kiri kinyomo chitanjeri okoroka abana ebirentane okobekerwa chigutwa kwa bagambi amona gati ya yande amange. Alieta ngoro kwa George Nyakundi omunyagetumbe Mwanyagetinge Heritage Council. Lehero igotwacha puna chinsagi chionsi chiagusigo ikaransaga kugambera amangana 3 obotenenku bwaito toroje bwasirire ekera abana baito bagusira bwasirire obotenenku bwaito no nabana baito esiro ya kabere yobugambi bwaito kero omongina omogokoye noli no mwana oya abichoke omogaka igago sanero omwana oya naki yagenda nagosaleire wasi abantu na wasi ng'ombe are omuntu ekerango konyoma mumurago konyoma yango siganirwa kasiganirwa abamura bamenya kwenda oboko baebwero ngori nabasika bari bababwate chinyimba babaire nyumba babaire ngori basiba bamenya nga banchanire bagaka babaire gisokoro bairania ira abana bake bari emyaka emeke bakubangainire libanya ko baibita mtamu na mandasi
abanyoriria abana gitoje kubaruka n'abango bakoba togukwana n'abagaka baito bali bakole bintu binebye bitutukanu tobatie kelwa tobate mbagwenda tiko babagusi aende ntonyorete nge constitution yagoteba ng'a affiliation act nelio mwana wako yo bando yone oborito omana gotigera gochiario yo no tugutukuru esukuru yo kendere ebintu ebitikato kane kabisa asa Marieta nkoro kwa Silvia Kemuntu oyo rate monde wone mbu machoge ngokwanera abana baita bake aba barukiru ebirentane naande ebimeri na Marieta ngabu nayo atabwati ng'enjo bono ngoteba omwana n'omwana chiombe na chiabantu ekera omugusi agoteba ng'a wasia ng'ombe wasia muntu igemineti ng'a ekera abana bakwanirwa abanyaroka oyinero obwata omoko reta chiombe omomuronyomera ase igo chinga muna bono igekera amakweri abeire igekonyarekana amebere yamenya chimocheria amatuka amange ase ng'encho ng'asi amebere yakoeni gutakoreti tayo abantu abange bagoikiwa bairani mochari ntomanyeti gosirero mochari nero chimbera igo tokogikeria egento eki buna mwanyagetinge lakini rere ngakijibwa kire igandoche ng'a siasa eye yabeire iyo omonto ndi wensi agwesoka tariko bori onde wensi ng'a siasa agochigokora magambi tarikorigigwa esa matanga magambi tarikorigigwa ase abantu basirete obugambi bokorigigwa ase encherere ng'ora twabatebe tirimo nende mwanyagetingeye tukabatebe inchuamo mwaramanire tobasonsore erinde amang'ana abe burungi mugateba bagaka bwenjara abanyarire mabono tukabatebe ng'a motugutegu tugutigaraga abo mwancho murigereria ase ekaunti ya Nyamira nigo gose abasai nigo barachikonyora emirimo ase ekaunti eyo ekero egetange kirieri kerachi gwetigwa ase ensemeyo ya magwawa okuo gose eng'ani eyo nigo yakwanetwe nabo bisaba kubekyombe gose kurwa ase getange kikia ereri Kenya Railways obatarete chinsemo cha magwawa aburitwe igoro chinga kibare korota ase getange kyo kegochigweta ase batebiruna wikabono iga banyorire oboremo chieka emerongevere na nigo baganete chieka emerongo gose etano nomo ase bono batebire buna nigo barachikugania echinde merongene kurwa ase abamenyabo nigo bono baenekeria basaye bense meyuna getange kigegweta gochibare konyora emeremo turanyora roboti yetu ayubare gukwana burit koregoro Land Commission wako hapa ili waangalie hiyo mambo ya mashamba ili watatue mambo ya mashamba, wale wameadhiriwa wawe compensated. Ndio? Umeongea mzuri. Siwa lazima mtu alipwe shamba yake. Analipwa. Kwa hivyo hiyo itafanyika. Na ya muhimu ni kwamba tukijenga hii station kwa sababu ni station kubwa, vijana hawa wote ninaona hapa wote watapata kazi. Umeongea mzuri. Hawa vijana wote watapata nini? Kazi. Kwa hivyo mjiandae. Na sio mbali sana, hii itaanza, hii station na hii mjengo yetu itaanza mwezi wa Septemba, hapo karibu tukimalizia. Kwa hivyo tunakuja, wakina mama muanze kujipanga. Na matunda. Wakina mama mufanye nini? Na manyoya. Tengeneze chakula. Manyoya. Hapa kutakuwa na mambo mengi sana, watu watakuwa wanakaa hapa, wanalala hapa, wanakula hapa. Kila kitu kinafanyika kwa hii. Na mheshimiwa utakuwa na kazi ngumu sana. Sababu hao watu wote watapata kitu ya kufanya. Kila mtu watapata kitu ya kufanya. Kwa hivyo hii mradi ni ya maana. Ya mwisho tunaomba, kwa sababu mtaanza kuona hiyo kazi ikifanyika hapa kwenu, malori yetu, equipment zetu zitakuwa zinatambaa kwa hii area, tukitafuta mambo ya mchanga, tutafuta mambo ya maji, tutafuta mambo ya kokoto, tukifanya mambo mengi sana. Wakati mnaona watu wangu hapa na watu wetu hapa, tafadhali muwaheshimu, si ndio? Na muwasaidie, na tuungane pamoja tufanye hii kazi ya serikali. Ni kuomba tu, naomba ili tuendelee kwa haraka. By November
hao vijana wengi wakuwa wameshaingia kwa wale wengine na wale ambao watakuwa wameathiriwa kwa sababu ya hii laini. Ningewaomba kama mmeona watu wengine wakipitia kwa shamba yako na wameweka kitambaa nyekundu mahali. Ni wangapi wameona kitambaa nyekundu mahali? Naona ni wengi. Kama umeona kitambaa nyekundu mahali, unajua tunapitia kwako. Na hiyo sasa wewe, you are a candidate of compensation. Si ndio? Wewe ni mwadhiriwa. Lakini tunakuja tukae na wewe, tuongee, tuelewane, na hiyo maneno yote yanafanywa na National Land Commission. Kwa hivyo mimi sina mengi, lakini huyu ni rafiki yangu sana. Tumekaa na yeye sana. Huyo tena mkubwa wangu. Kaniambia kuja uondeshe watu wangu station itakuwa wapi? Tutasaidiana na yeye. Tutasaidiana. Nena 15 years. Sina mengi ya kufanya ya kusema saa hii. Tutaanza kujenga station hapa. Tuna kitu tunaita camp. Camp ya watu kukaa. Na watu wetu watakuwa wanakaa hapa hapa Mawawa. Tunataka manyumba ya kulala. Tunataka mambo ya vitu vingi za ambazo iko baba. Sasa mjipange na mjiprepare. Tunakuja asanteni. Ingia. Mnafurahia maendeleo? So tunasema asante kwa ile heshima ambayo mmetukaribisha, na tunashukuru kwamba mmepokea mradi huu na hata ile ya stadium, si ndio? Na hata kesho tutakuwa kule Kiabo Nyoro tena tukiangalia mambo ya chuo kikuu university, si ndio? Kesho tutakuwa na PS wa defense na maafisa wengine tukiangalia hiyo. Kwa hivyo kwa sababu ni usiku, nataka kusema mengi. Nashukuru vile mnaunga mheshimiwa mkono. Si ameongoza ninyi vizuri? Wangapi wanaunga yeye mkono? Asante. Na rais, wangapi wanaunga rais mkono? Asante. Wabeke kambi ili aenge matali. Ili wa Chinese wabeke. Abantu bakorosi train na wa Chinese. Wataweka makao makubwa sana. Building teyo gusiengi ma era ulengani station ya Jacob kumatali. Tumeona ni? So hapo watachukua ekali kama 60 Egetie kiona kenga naiga ekikira maziko bange 20. Tumeona ni? So ebone koko times 3. Tumeona na maziko bamitu. Naende ine serikali ya ukora. Serikali. Lakini wale ambao wataambiwa kwanza nyumbani na rali ya Gotago watalipwa malipo vile umeelezewa na National Land Commission. Tuiona ni elinda abantu banyole ase egende gigwet. Ekenege ndikibwate benefit. Faida nene sana kubwa kende gionsi muranyole nka. Mwanyule nateba. So kwa hivyo mimi nataka niseme asante. Asenge njona mwanchire. Nende kora kana mawawa gesinge kawartik kikaro. Kiere dam neje agachu matali. Mawawa dam. Stadium kwa gachwere gaiga. Nende bono tuwale tirege engera kabisa. Engera to gutereka gaiganga. Aina mao sana mabi. Kwa hivyo tunasema asante. Nende tobe tokubwatira na igolioka. Nima tena bali bai konge mbai wetu bobe lakini mbate betu kuna tema ko batebe. Una gichere station ere Nyamira. Elinda abana baitu baruga abanda Mombasa, baruga abanda Nairobi. Kama ni masaa matatu ni mara moja inaenda mara moja. Oyo kwenda Buganda, oyo kwenda DRC Congo, oenda Boigo. Teka Boigo. So, igonte tena abo muntu gukwana gento nende kiaba kiyo maende. Sawa sawa. Chitaliki chinsaina ngamogo ngete edetu mambi. Nitakuja hapa. Hapo ndo kisa cha yeye ndio nipata wapi. Wewe. Moroje ni ndiga bagani hapa. Nimpatige. So mambia chinsainye igoro. Tegwana ina.
Wancho murigereria tukurwa ase county eyu ya Nyamira tokogenda ase county ya Homa Bay magega gusana matuko amake aetire maega yechibura buru kwenekigwa ase county ya Homa Bay asomo sangrekano olinda mwananchi oyoirerete omonto yomo uyorenge goso uyore raia bwense ya Uganda gusiri obugima bwae wano mugabana bwe county eyu Gladys Wanga wesokirie na kugikeria egekore kibororo asate biribuna muntu tabwenereti gusire bugima na bura buru tichibwenereti kwenekigwa ase misangrekano ya gisiasa nigo akwane tayega chingaki arenge gusanga ni amate ya nyagusira ase county ya Homa Bay. It's most unfortunate what happened on Sunday. And I'd like to really condole with the family of Noreen, who lost her life due to a vehicle that was speeding, that then knocked her. It is most unfortunate. It is a life that should not have been lost, that has been lost, and for which we are extremely sorry to her family, who's mostly in Uganda, but also Sly here, Susan, Hugo, and the baby, who are here and have now lost their mother. I'd like to say that the events of Sunday were unfortunate, and we should never get to a point where people fight over politics. I have been consistent in my call to our people to remain tolerant and to let people who come here make their views known and heard, and go. And at night they will sleep. I've done politics here. This is my 15th or 16th year. I have never had a single incident where any violence is associated with me or my campaigns. This is my 15th year. It is something we have never done. It is something we cannot start doing now. So also for those who are dragging our name into this matter just by virtue of the fact that we are the governor of this county, without any shred of evidence of any association or involvement. And I want to ask the law enforcement, please take action and take it impartially. Yeah, take it impartially. If anybody was involved, take action. It doesn't matter their political persuasion. Yeah, people to exercise restraint, and our young people, let people say their thoughts, let people go, but also the people who are coming, let them not come for war. This is politics, it's not war. The kind of machetes we saw, the kind of guns, the kind of people we saw here, the kind of all the things that they came with, it looked like it wasn't for politics. It might have been for something different. So I'd like to urge anybody who's coming, everybody is free to come anywhere, but please just come. If you're coming for politics, come and do politics. If you're coming for, there's no need to come for war. It is not war. It is only putting your ideas.
Tokorwa ase county eyu ya Homa Bay omwancho murigereri tokorana gwika ase county yiga ya Nairobi ase ekiombe getenenerete engineer ikimanyakante buna Engineers Association of Kenya nigobono kiaruro kuboria gocha ase serikali koneke una kunyarere ko bage kubwatirana nekiombe kyo anene nyare ko bage kubasera ase emeroberi yabo nari bararu obokarari obuya gocha saba Kenya chinga kichicho abarai kurwa ase kiombe kyo nigo baruro kuboria gocha asaba na inji kwene kichinga kichiriba okorubwa gachi kunyara kuba kubwati bare amachiko ari abekire ne kyombekyo nabo igoko ringoria chinji ne chiri chigotenenera obwagachi obo nariyo amakwiri atayene kigwe ayo aberega kwene kiguchinga kichinyinge kero chinyomba chikwagachwa ukwana kurugaiga aso mocho Nairobi chinga kibabwatege karo kyabo kero mwaka kikamanyeka ntibuna annual general meeting murai we kyombekyo gosomo president we kyombekyo nigatebire buna nigare tayari kubwatirana ne serikali na bega ba Kenya bonsi erikwene kiangubeka bare ense ya Kenya ase ebirengo birebia. If the capacity is not being met, then investment should be done during the project phase to ensure that necessary infrastructure, if it is testing labs, if it is bringing in more equipment to ensure that the products required for the infrastructure meets the standards required, so be it. Why not? That is how we are going to build manufacturing in this country, and that is how we are going to create jobs for this country, which is a big menace for any leadership. And I have to tell the government for free, if we do these steps that we are talking about as engineers, we will not see our youths on the streets. Why? Here is the benefit we're going to see from infrastructure. Apart from direct jobs for engineers, we will have direct jobs for supply chain officers, we will have direct jobs for finance guys, we will have direct jobs for transporters, we will have growth of the hospitality industry. People need to eat, people need to sleep. And we all have seen, we have traveled. Everywhere we've seen infrastructure, we have seen mushrooming of town centers, buildings coming up. All those are jobs that go to our local Kenyans. If we look at infrastructure from this perspective, then we are on the highway to growth and development as a country. Let us not be cheated by foreign help. It is only temporary. As soon as the project ends, they go. And guess what they go with? Profits, which they have recouped from Kenya. Jobs, which they have created for their people in the form of all the things we import. I always insist and say, a country that imports most of its labor force, workforce, is exporting its jobs to other countries. It's very ironical that anyone will do that when we have a very large population of young Kenyans who do not have jobs. And I think I need to tell the leadership that the process of young unemployment, the problem of young unemployment is a time bomb. I know His Excellency is trying with these efforts of infrastructure. Now, what we are saying as engineers is that we want to partner with the government. We want to provide expertise, and we want to manage these infrastructure projects in a manner that value is going to be realized by Kenyans, value for the investments in the long term, and in terms of the quality of life for Kenyans. That is really what is ailing this country, and that is what we want to do. And that is what my team and I are committed to championing for the next 2 years. Come next week, we will be up and about, moving around, engaging various stakeholders, government, private sector. The private sector is a very key partner in any development in the country. A government can only employ a few, and we see this in the papers. But the bulk of the employment comes from the private sector. That is why I'm saying we need to buy Kenya, buy local. Because when we buy local, we support our private sector firms. And when we support our private sector, they create the majority of the jobs for Kenyans. The other day, a number of parastatals were declassified. The Engineers Board of Kenya is one of them. And because of that, it means that engineers, the funding support from government to Engineers Board of Kenya
was drastically reduced. And these are the regulators. You can never leave the regulation and control of standards in the hands of people you don't know. That is a function that has to be done by government. And the Engineers Board of Kenya has been doing that. That needs to be reinstated so that the Engineers Board of Kenya is removed from the category of parastatals which were declassified, because this one is a standard maintaining body. You know? Besides that, I want to call upon the players to adopt technology so that when an engineer's license is used or given for a particular job as a supervising or an implementing engineer, we have technologies that can be deployed so that messages, push messages can be sent to the engineers to tell them, Engineer Harrison Keter, for instance, you have been listed as the lead engineer in the construction of XX project. If I am not, I'm able to report it back. But quite often, the engineers are not aware. But then, because of the unemployment, sometimes some of them actually do it by being paid something small. Because of the frustrations of unemployment, you have to put food on the table. If you are an engineer, you have no food, you have children, you have a family waiting for you, and you have no job. Sometimes if offered that, you can fall for it. And that is why we have to sort out the issue of unemployment very fast. The issue of prosecuting firms that engage in that is something that needs to happen. So investigations need to be done. There is quite a lot. It is not a job that will be done by one entity. It is a multi-stakeholder task that must be done as a country to ensure that we do it right, get it right, and protect the lives of Kenya. You know why government have to invest in this and we don't see it as an engineer's job? When buildings collapse, people lose lives. A lot of resources are lost. These are Kenyan resources. Even if we are talking about a particular contractor has lost so much, it's not just the contractor. There's the general impact of it on the economy. And that is why it should be upon government to ensure that standards are followed and prosecutions are done for malpractices. On our part, we are sensitizing our engineers on integrity, on standards, and part of our agenda, what we'll be doing as IEK, is organizing capacity building sessions for our members. We will have some free webinars talking about integrity, talking about standards, new technologies, AI, artificial intelligence, and deployment of artificial intelligence in engineering. So many things that we can do, and we are ready and prepared. However, I call for partnership. Partnership with government, partnership with private stakeholders. We want to help the private stakeholders also to modernize and professionalize their work. And I want to call upon Kenyans, and this is actually passionate. If you are building a building, if you are constructing something, please make use of professionals. If you don't, you're going to lose your money, you're going to lose your investment, you're going to... Tugutigana no roboto rio mwancho murigerire tukuragenda omotimoka mokego kero tukwira na sentunda yende ya kabere mu rubiri bwetorobene na butambe tugukitwatwara omogeni aseri tukore rero abagani mbarororo mwancho murigerire banyariko bagutara gochagega astoguchikomurekera obuya bwebyombe ikaranso ikirindo emanyinga onyakero kende aeno munyakiombe orega bwa sense moyagisi gose ase andonse aso okurigererio mu rubiri yokuru nimaete ngamakongu na mange mogwetera chinga kimorase kiombe kero kende ngorore nga ebese yao yarirwe ayo amona yanda mange tochiare nkwira nanda segekeke kerebosyo inde tonyare koba togo semanya Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako.
Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kiyeliberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwage acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Nsoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe esomya oregekoro kyomugusi wetero murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere nabo igabangi nabanyika irigo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejiga ao yumugusi kera rituko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yagire ngumanga bunalero Nsoko Mwancho murigeria Nsoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikori bya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gya Nsoko TV gochiko komanya onsi eya mase yamo ali aenekiwe ali arobere gochia kwenekiwa ase sector ye chisemi kurigase obugatagati bo mocho Nairobi
abegochi county chionsi 42 ase ense ya Kenya eriokorigia kumanya nararia agendrete ase sector yechise ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko bwomogusi nigo bware gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomogusi nobe bokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko pamoja. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Biamono na endo mwancho murigereria kironde no kwegena ni gore yo morobe ime yo moroberi torasuka kirato enda aso mutimoko na nyara kobango komanyinga ritkoria rero tuguchikurigereria nga obuya bwe byombe mborobyo boiga ekara abantu bando konyoranga mwachakire kiombe buye kara mwari guchake kiombe mwarenge ne kerenge kemo lakini rende kermoga endrete mwachire no ni mitinyi kadhaiga mwikanjera mwabachana ekiombe kigiakuba nakeko gararero naretire abangwana getege gase studio au batenenere kiombe ngerororo ibanya reko babagurire mbake bus nande gwikabano ga nande nkogora barene eyendi gose bagurire yende ya kabere batotebinga mbobisi kyoboiga bwanya reko bakwenekinga ekiombe kiga kiabo kianyarre ko bagegotenena yeikire asigeikire nabego batoteinga emechando nereri bagwetera kero bagwetere mechande iyo na kibao kora bagayana ekogeranga kiombe kinkera butoka biamono sana abageni asogwikage gase studio kero ngugo chakera ototebirita riao na ndo totebinga ninkiora se kiombe kya nyakiomakia biamono biamono Linet asama lietangoro kwa Edwini Mogere Kionga kurwe Kionga village kiamo kama ward nyali bali Masaba constituency ese kiombe kianya kiomakia igonde chairman gusomanya kiroko kene kiombe kiacha agitekare lakini history ntogenda kokotebi ya njino manya kiroko biamono sana Edwin na tigatura nyora na yeto imanyire tari ao totebinga ninkiora se kiombe kyo biamono anja se kiombe kianya kiomakia gonde chairman disciplinary samari tangor ku Jackson Mujama Karani Kurmaja Chumbi ya wano nande ria kabere I'm one of the founder members of the Keumbik the twage chagete kurwa sekretary ngo bakakabe kiombe buna kerebono biamono asange nchokwanyare ko bagogoteba nga na ninu you are one of the founder members bari mwachagete kiombeke tochakire gabo na kimwachagete kiombeke ga na nkerengere kimwabwate mukaranga bono tiga tuikaranse tochake ekiombe asante ekiombeke twagechagete senginjo twanyorete kinyorige itoki arenge insare asenginjo nga abantu abanene baito barenge mutu yito mbachiete ko gusurikana kende gose abange babo bale ko college school gose baika 6 7 yabugati yabo ondonyoma ondotigara abo kunyoma ru bono bakke bali babere batatu bajete muchyo Nairobi yatoke kare basirire bono ngorugusina andi jingo ko jigusanga rwime kibaji gokoraki bajikorera to mubero yo kuru Nairobi bono yaikenga ki no ani tutwakina tokanyoranga ekenyorana ba abana ba gukora bijya lakini asitaye bagora bago chisa babo bakonyi mboje ku Rwanda ji certificate chingi yana watobegete nyomba abandi
abange bakure singinjo yo gosoa marume na bakore ibintu biri bitari biya bwana kare twachigocho muchiyo Nairobi tukanyara twajagere ko baka namba rende nonye tari gasi ende ne twari gocha gukora ne bigasi biya magoko tugateba umugaka naro kurukubito inga yari ngo montere bo Kenya Power na ritaya yakabere Kisumu bwana karaja Nairobi agateba tukanyara nera agateba bono singi twangere ko baka namba tiga tubeka namo tuchake kiombe kira tokonyema tokonye na gusi gusi tokonya senjera nga ekinyoronke bwata abana bangaine lakini mbabu ati bokonye twaja ngo besa twaiti umwana ogende college so tugateba kare tokanda gusi amatanga abantu batanga serunga inyo mwana okaete tubia tokira tumama ngana tugujangire na ma tugatebe twenda gusitwa taye bagaka nabangina gusinga abana baino bari bana Nairobi bateye baje bayitumira no urback tujakeke ekiombe so report yega na kwenda twikia sawa ndo gusiba ke report tugatangaza li tukotokome na urback but of course budget goja tukaumira n'abantu batano familia yamo yo muchiyo karani n'abana baye batatu no mugako yo bita kera twaba abantu 5 tukairisa naende ngatiga tujutange nande ngakiende igegendo guteba ekero egendete gukwa na Jackson gabogota ekero mwangete gukumira na mumira niti bantu bangi barenge bangi twabeta abantu 5 bona abe familia itona nje muchama na karana bamuraba mintu babere wano yolenga isiko Muhammad no yo bita kera twamera na urpak so tukamanya kwenda nande tukaira mangana akairugusi ngatebia abana bari pado bakoreki baje nande tukajenji tariki tariki yekera twa ikatoka abantu kanyoro yo momentire tukaba 6 ara friend of course no mongi no bano alenge 7 tukaika tukate abana tigato barangeri nga emboli nejenye nyo okarani moja koreki moja muri twamenya tari utisi nyama kimansari no musabo ate aire nyumba ne company ya UC Durex no ara gukora so ekara batangasire mbuli abantu bagajange mia mbuli ekariye gwe yakoraki ekaera bakagenda ona machigo atu atete kanyora ndujiti ko karaki ko yanyora nende bagasira tukatigara abantu 25 ige kare mbuli yari etu muchiti kunyora abantu banje baje tu baraba gaita bakero munda kate no ale kiombe but koira na pada nga kangana gatokire baje tukwane budget kero munda kaenda sahuye ande bone gatangasure nenga bano gaki kiombe kara kinto karaki dogo tiga patebi nende baje ande gatangasure nenga mboli yakabe neje karaki ntoro je mboli ngo ne bwato mungu igatangasu igachie kanyenyu yani kara turende yakabire aroba gacha abantu 100 abo nanje no ndete ko soera imenga mbuli yakabire ne skuru na lenge ngakiyo inje batumete kiama ikonga chikugura matumbo ngana nere ndoche yangere gocha tigara kora alafu mai kumanyanga kumba ane beneficiary kyombeke gana nda naye chama tiga omugakara tokora kure side ya bone kare ya jane ndo baje twali akaberera bono gakamachikoba tugatikara abantu ange 75 75 abon tugaja ko suguma mangana tokonyoro bakonguma twakora rice kare bana kia bata jingru 204 tuji katwaja kan 201 204 tukanyora matanga seito endugo ya itoma na koraki agasira bono ekiombeke no kia korege ndo bona abantu bakaja kumanya kia kombe koraki ekiombengero amatanga ni kuimu kiumo abantu ne pass ku Nairobi ne gari enge bogolitie umobe so bona tukanyatanga ubuya bweke ombe nabwo ko mawana matanga abere raisi twaikira kero muntu bana kurwena tutaga tukanda bana matanga tokanda twaligie pass twage mwari kurige basi bune kiombe mwachanga twachangia abantu ragiye kiombe twaru rafu twachangi nabairi twajaga garden square na watu akoleire mechanga so jiba sitija toka chiakorte kiombe kia garamia kokore budget yonsi ya matanga chitijigo tigara chia gurende family eri concern so kurwa burende tukaja bono abantu bakaba bono bakanya komenda
lakini bono twabwata chisegi chirenga amatanga agochangwa kulingana ne namba ye family nere mahase kiombe yes muna wana muhamagara family ntu twaenge the read majority twaenge from the word go ase kiombe kia bantu 70 bajora 325 from the nuclear family ya magara wana my grandfather so wana toka igatoka ibinde binga wano tunahusika tukajana tukatea wano egento tokubeka machiko bona kareka 2012 tware just kiombe onye turi kurumangana matanga tokurusi ayibona twenda matanga twakana jiba sikyo manyana iranirwe cya tigara naye no gwatigarero turi kuri no gwajabona member yo kwaruro because tokonya diasiki asaba ko nguboli na matanga tokanda moja rio batenga kinyarebe gata yate gata nyajiba stare 20 tokanyimo bero baketa kiyega tokore turusio pako mo bero rusi gute date ya kore yatakeida so tokabanga anya turi goikira ni na matangale you count yourself out once to akore korusi nalibo len toika twata banga tuabeire mo no sana tuja gukara mangana matangoka ngito tariko koligeri tobekise kobeka namana batura kolegenda mbia mono asengi nchyo biro tigatora omonyakero gonera kendara kwanira nakwane embori ya kabere nga nere mwatomete i class irenga kwarenge karo gotomo embori ya kabere pia mono Linet na nchibona ndwete gusi insomera te skuru ko ma secondary na nakora ko na cha Nairobi nganyite na nche ndole senko enda guchi I'm one of the people bali ba wate mechandelia atebanga yes school fees kara gwa call form 4 muibuli umanyire ngwa call te school ngakora na bongete te biyambo ate P plane ya 65 points ya ikire bona beta chiko genda guchi mutunjiyo ngacha na nje sendu yane ngaswa egasi bono akandigirie egasi chifoesi ngasoro nanje na bonyuete kiombengero kiangere gochaka kateba nanje sabantu bamintu bari no kindo moke nange no ndete ko swaime kana swaime uwe karakaliyo kuna chifoesi na seviri besange ngaimoka kurwa bunga nga apply school ngataba nanje tiga ngende nsome menda masomo because ina edite bya nimbwate certificate yerangire uchimutwa ngaregister ngasoa Kenya Poly ngachikokora mangana electrical engineering ngamecha telecommunication wana karende school uga nalinyuwete nkumera na bale ngaenda nanje nakabutire mwa indugwe yana ku Jackson sana akonyora radio school tubwate no ndagera okolia nateba bunanguru school magaroba ongwete sioronga ne ngubakwani nagenda nabuta buna nakora koragera nasoka nagenda barabuba bakwani kware gochira ndagera nachikuliyo because nabakonya nyumba kende ngiarengo imanyanga bamanyire ndagera nachikuliyo lakini kende ngiri barankorera na injira ne konyire ritukulia rero wono by that association with them bakambe kaange mono nanje kerembulie ya kabiri uchikuligu inje batumete kia maiko ngaenda ngagora matumbo kurworo tukaleta igasambu yendeka iye kutukaragira kurwa bono nganyora abantu abonye babikira abantu amweiga njingi kiragera embere kando kachanga baikange ngabatebiyaya mumaite nange nimbwato kugani no na so aga ye school taringangi sanigeti for your information ingantu ale ingenze sana mama na maruare ko enga na arare gonsomi nga batemet na bomusigari yago tabamenyo kia maruaya kede banya iteire go kende ngiyo one school fees ingo jigo seli gunde I'm one of the beneficiaries na whatever ndwabege to muchango baganjangira kede banjangira na njenga kule school yane baganga changa nyore gasi na nje kuruweli bana na soete na konya kiri kuruwese kiombeke ngatebe kiombeke na nje I'll do my level best iliyo ko make sure na keimukiri kujwe level ya mguchie yende because mna igete mungwano yateba yangu yite ko kupito inga nero ngo mo chairman ngajanga be kuno mu assistant yoe kerabanya ni the vibrant kerebie Peter ritayite ngajanga bo mo chairman Peter naro romba kabona Peter no ale gamiete molo and we really salute him because na temete no ni chimbuliechi na temete sana babwatire na Jackson no yonde naro ku mumanyi nyamwaka mbate mete mbuli ya kabere ngora ngina ubagolete
ya tukacha kunyeri. So we really salute them. Ekero gendete gukwana gaiga mogere ekero nduche nga Edwin yani ekero gukwanira gaga nga ekiombe kiga mwachagete nga musio family muntu naro koriga ekiombe kiga ni ye family kere gosenaki nerieteri nyakyomakia nkiriminete mbia mono ekiombe giachagete kuruese ebinyoru birange ikabibwa bibagaine kanyore getanga ni macha chumbi kende nyamagesa kende kiamirega ekionga wono elieteri nyakiomakia no chinu guteiche imugeti gukuru nyamagesa igachaka ikabanya macha chumbi de kionga njare nye kionga noere so nyakio macha chumbi igasoa ikabanya kioma ikama kwanda kiamirega igakule yo mwalio ikabanya kiomakia ithenete nyamagesa kionga macha chumbi na kiamirega akini bono kere twanya kugenderera kiombe kumeta abantu aba mombachayani na bokonyora injira amanye tuyo Jackson kuruka ninjira abantu bande bamumanyite nabo bakumuira igo tukateba bono aigo umuntu neno machango mutanga agakoba yatoke family mune ya mwamugere sinjina abange tuli ndunko tuli twensi onyora umuntu narori wiki ese family ya mwamugere amatangabe uchimu chiomo mungawo sinogo muchiogo to wasano nyando che kwa jumla kwanyora abantu baro batarikuru wonto katakoteba yaya kiombeke ko make sure ya kongire tigatukigoleke beusingima tukajya kubeka abantu kurusi so that enjera ngo treat umuntu yo chikono yo tuliti yo minto to sinye inega iga ebe the same so ekika make kiombe ono gachaka gokonga ese nyinja abantu abarega tali bakenyorokemo tuliko nga dress muno njagete kuruko ko nga dress mune member yekiobe yeah Mbiamono kero togendrete goska muto mancho murigereria nkaite ngani gogendete konyora obosemia kubwatikana no buya bwekiombe abaiga nababwatani gose egati abarayikorwa ase kiombe kyanya nyakyomakia ekibagendrete goteba nga kyanya reko bage kubakonya na nigo bono igabara akire chiatu achinyinge erikwene kinga omugusiore ase ime ya Nairobi naboigo asoro gongorwa gusi naboigo isku ya Nairobi nigagendete gwekonya kero tokonya gukwana gaiga Jackson twakwanire gaiga ekero mwachagete kiombe kiga mwarengereti nga muikase muikire bano gesinga ncho mwatete mwarosire ko kegro montago ku Nairobi omo chango urugusio muntu cha ko igukuru Nairobi bano ega mwatebire nga mwakere mwachagete kiombe na mwari wetenenera inu mweka mwagoso muntu na mugwetenenera mbaka saa inu mweka mwiro mubere gusi mwakere mwari guchake kerengere ntiarenge nga muimukie bitambukiro mbaka weka moche gutware basi ino na karatu erange basi ntangana kimwagoreta mbija mungu kero twachagete ekiombe anene tuatete kore kingana stress ya kobeka ro kungwa baite tunyorenga twanyorire njira umuntu asirite ma tutari gusumbwa bali bagusi twenda pira kuba kutaka musado nde kurworo tukarasiye ku musado gusigo jase nginjo ya matanga kobano naende ekarto na ukwana rende na twabora ntinga ki chairman nara tubortinga inwe karamo ko na kore kiombe ko sumete ma ent mata etmo ake sabu abana baino ngeba gacha komenya karamo ko tuka mwali taje ko rwa mwajira aralia mwachire gusi igo anya kolema make sure kwali no na kaginga asegete to menya bose go banyene na yo gendali sabuti ga abana babo bamenya taralia bo manyene so ikabanga ko turamoga tunakoli yenjera tura change e picture yake nyorugeito yakare bikitango taite kara twaenga bake inje ni seri skuru ndekara siite ne ndi abantu barengo babwato moyo bwokonya abantu muna bali sai e candidate ingo sali we tamu yakabere mu twigora first day ngo chakwere ne skuru mutinyo komi kara tutikara tiwiki sa tutaka matemo mwalimu na bamanyete abayibo na bali skachi yango chianti lakini mundu tayorenge na aja naki na mundu wanenda mwemwe yuma tenere mingaki akinyo mwanafunzi yo komisi kenyasa ya 25 bob wose 50 e candidate yo jokara matemu obera isiko chimeti nyene tokaranga bona gente kingeji kokora ngeji kogendera se kenyorgito tigatobe duto bantu achande ketara kito change vision to abwatene ringa
ekere gocha goika mutwe toke ng'a abanto baito mbare isikase gete kero omonto abwate bwoya ase amenyete ekiombe gekeroro na tu epasi bono gechete gocha ng'a chinguru echi tobwate konya kogora chipasi twakomboa chibesa 100 80 120 egatogandosera amatuko amange turaisa kobeka chibesa echi togore egari yaito tego tokonya tokeanie budget naende tonyore ebesa ende tokateba bono entogokora etwarenga abanto 100 na 150 tiga tokinie namba eye toika abanto 200 kero omonto arete elfu ngapi 40,000 toende togore 33 sita inere plan yarenge echeka twaikine 1,800,000 turochia abanto 200 tukateba tiga toende tukachaka rende koteba tukateba ntuchake koruchi besa ng'ora tokona korigereria ng'a kitokonyora egari rende abanto bagateba twende roni tukateba ntutati kogaki koira roni kwa sababu ntorasimisi na muntu ekene egento tutati gochakera tiga twenda ng'ora tororasi togoikera 2024 ang'o omotinyo gatano tukachaka rende ng'akera omonto iga arusiringi 200,000 per month mpaka twaikere ekegwange gia 40 lakini kotore plan igotira tukanyora ng'a kare tokoenda amatanga aito tokoire 51 sita amange ntwanya koire 33 tukateba bono riba gatogopima ebiasara mono tiga torapima na intwe amaitachi aito buna ekiombe ng'a chibesa egari tokoire amara ange ne ya 51 tukateba bono tiga tonya ntorete ya 51 because part of the customers bekiombe kigete nintu abatang'ani egachenjire ng'a bono ase eng'encho ya rogochi kogora 51 tukatebwere 10.5 million 10.5 million sa abanto 200 tukateba bono kero omonto amente 12,500 nabo chigoika 10.5 rende abaene abanto bakaruchi besa lakini rende tari yarenge rahisi riogi ndiabete bande mbare omaete nonya ekiombe naro ogocha koigwa ekimware gokwana ekero mogakorire point mwabwate imogochaka tabwati apare eragocha ng'a tutagete mang'ana agari chigari aya mbobi lakini nende ekero achirororire meaning baadaye naende naitonya nabo batengete mono goetani bari bare korwanirira egari bagatenga mono ase bao barorire egento giakoreki giabete ase eng'encho yake abanto abange batesuriska ase ebiombe mwachaka ng'a na egari mokogora mwachanga chieka 10 million mwacha koigwetire ase America kati gosochire Saudi Arabia chibesa enye yakoreki chiaire lakini bono abange torochi mbatamete korwa ebiombe binde bagacha ase eng'encho ya strictness banyoretera bono ekero baete konyora ng'a egari ene reality yarenga ikwa kitu ya kuimagine bono nari yayo tokoiyora ng'a kika ndocha abanto aba mbabwate focus so focus yaito obwatene ng'a kero twasoire bono chigari echi tari otogokorera we want to make this ekiombe eke keiche koba naye na esake gokabesia abanto chibesa mbia mono ase eng'encho ndoche ng'ang'ananire kware gobwata gakomentera gabasare gokwana Edwin nabo komenta nare komenta ng'a ebiarambire eng'aini na into twensi kare twachagete ekiombe rietande twagatumikire rigiya kare kare amatanga akabeire twakanyorera okonyora ng'a tuma omonto oyo oraikire gose n'omweshimiwa fulani omonto onde oraikire professor fulani okarasegete professor oyo bacha batwachire bubere mweshimiwa ocho oruti sano maximum tukaborani lakini abanto aba iga baigoro nechinso into nomena omena kare kiri nyinge egirakora egento ekero kobwa chinsu bere isato no toikire tugachaka tugateba bono tiga tobabanga abanto abanse iga iga na turaimokia ekiombe ekebwana gotonya bategemea abanto aba igoro so the numbers buna chigento onya gokina nataka gokoretera point eyo ateba ng'a 40,000 mataka omonto are 40,000 elfu 40 nabo chikoba chinyinge sana omonto akominga ki abanto ambari serious igo n'abanto banse batete gokonya gose mbaro n'ekiombe gechitachire lakini twatete kero omonto erine orukiri bubere kero omotio kera twachaka May of 2024 tukamanya ng'a goikera December ine emitingi 8 iyo okonyora kero omonto orure 16,000 n'omwaka 2025 omogima chiri bubere kero omotienyi
mwaka inoro ubwate 12 months iko 24,000 24 amende 16 kia 2024 kia beire 40 40 iko ndubwate milioni 8 kire koboko toko anda tugure gari 33 but rindi birenga libigacha kubiko change kare tugo chikokora the 40,000 yalenga around September of 2025 ukomba iri dingi tugure 33 tumaye goika tunyitagete kwenda amatanga tuchiko kombo ya abantu bande 51 because na bange tole eya itu tunyitige parking tukateba ya liyo nandikira umuntu genda bwirine omente kibeza nandi tukaena na bono 2026 mitinyi ibi mitanga ni 3 kiri umuntu ateme tutapo the amount kitwa kuri nyitwa kuri 2000 turu now 4000 lakini bono that was on the tail end kera tucha gukura na rituruete kibeza ichigaisana chionzi tukaena tukagure gari yaitu Buya manekera mugenderete kurwa obosemia obuya kero kendo mwancho murigereri ukare kurigereri ime yo muruberi ni gore ime yetorubini ensoko ritkoria Alhamisi ritkoria rero tukumurikira nga obuya bwebyombe onye kubwate nga nende gusonye kubwate kuboria konde nimaite nga abantu abange bakura moyo kubwate kana nebyombe onyaye kurigereti omuruberi yiga ase emambe yabono nabo turikira ujumbe gwetera se namba yeto ya 0788 66 66 63 ototebinga na kikiombe kyago konyire gosoto tebinga muchando ki ekiombe kinu gieterete ikagera muga kwa moyo na kiekogera turega igatunyare ko batogo semani nabo ige nambe ingo chindo kwa ebiro chinsa tugo chikukorero murubiri wiga guchinde kubwatu kachidaika ngisano ega tonyoro muntu ora twakire onye kubwate bosemye bonde gosonye kubwate nganende nabo guchigutwakire nambe ya sebono ngusaborari ka ujumbe guchakega se studio ende tonyare ko batogo semani akero togendete no murubiriga mwatebire ngekero mwa mukaruranga tiga muri abanta bange erinde muchake ekiombe kega nari muranyo chibese nyinge bone yekire ngogora muri basi mwa abantu barenga mwarenge kera tugure basi twarenga abantu 200 abantu aba 200 ba maintain ba enambe yabete maintained dirimo umerande mugatanga bana kero umuntu aruchiri bubere kero mutenye naki abantu baruete gosemba ro bangusete mai mbale bangusete mai I think ngoera sale zaidi rakitigangi bekenga talibonsi babwato moyo uyu abange mbali bali kuligereri nga chibesa chiawo maybe ngulie guchigo chia umate keroko te umuntu ngukure bus na 40,000 eyu yakobe ndote ngongusana babuli nga kipasi kieye lakini bono into we were looking at the strength of numbers because abantu abagatali abantu abakaboka nga 40,000 chiawo chukanji kuchukora bus lakini ye chiawo ne chiane ni cyumuntu yondole kando gachi abantu 200 nabo chisaine ikombale bangu sitema iga abange babandi tukabarusio because etwale koena na milestone kidio kwenda commit tutabani ekiombe gito tukumira na quarterly basis tubatabani quarter yetu kumena tuno mutinyu kata to moelio eto ko muntu ikirasegete umutinyu sta eto ko ikirasegete bono nyitura ikororo na tuiga twa kubolinga kikwasi nyiru uyo sinyiru twa mwali baga twamwera ni chiweza chiae tukanya kugenda n'abantu bali baro iga bangi bali batigete lakini buya bwale ko banga abantu bagotiga batano baba replace n'abantu bandi 20 because abantu baigwete kiombe ngere karasegete kere strict kibwate 3 chiko umuntu atebe kina kindagete mibi na comment into nebira mbiyamo igento naje tuko realize umuntu atakira gukora kiombe kibwate gentaruji mwete mwanya bantu teba stoikire tubone gas umuntu tatati gotebuge ndako imagine gata tukorora igenta korora physically bono abantu abange kere abange bajage tukutwara bokongu bali babanjirisi bali abatangani goteba abeito bone kenyoro baime most of them na batare go pirifu keto batanga bali baime nyomba bali bajage tabatangani bekenyora abaye na batare go pirifu enambe nyinge yage duskonero bono kekora twatabanga koiko mutinyo kianda kiro muntu atoke kale 10,000 for example 18,000 kwanyora nga erega kale osinechiri gusatu ekiombe to ikali tukeli tutatoa watu kwa register onye turaki besa jiri kwanya no ari takora tiki ekero ko murusi nechiri bwechi cha isa to kwa moira ne akwira ne guntu abegete selinga na ki ko discourage abantu go jago tupima ki nechi besa we refund you 60% of your shares kiri orwete egerenga tutange abantu go mata mutara bago chara abaligererio chaba besa bwa mambi atanga ngachi besa na ngoreki nyende so tukaye make kurusi besa jimaye bakoreki akon
onye gwata gasoe kiombe you must osugume na abande egere toji gochi asara so tukabeka nga onye gutaete kurua raya 60%, lakini onye kwaru ogo sene sababu yegasi yaera ose kwaru ara I 80% because toka restrictions pia kwa tika manjire kiombe kegochia you are supposed to meet them so bono 60% ye ne arotware go kweneri kana kwaru sirigu into twako rusi bontare kwa kwerusi ose kwanga go kubwatie seri ye kiombe so mbale barueto kwetera asogo taigerani chibeseji abande bakatebanga kali ntoko nyara chigari chibwato bwibyo bonge moko gore gari ngakimogo kumanage gari kendra kyange iswenen to bataire ndabano egari ekartwa mwako gore gari kiombe kinge bwata management we kya manage 10 million chiabantu kya gore de gari siringeri vwa msini ye gari yale tana jiko gutwale site ku manage ngikyaga romondo yora sara ku manage 50 kubwa kubeka 10 million asaba ntaba steep atabwati wasi so tukatebanga onye twanyara kukulega ali management eko beishu na marange gento ke kora itabantu ngelingana ki umuntu oboete the unknown you fear the unknown ngabano kraisa kabanta nyore faita kurwa segali ntoko ijiba siritu arwete you see ikara kwatanga nigende kitayale yogi agotangira tokora ikikwata toko wakuro moyo so bona itoka abantu bande mbade tore party yendo tobadanga ki te unknown tikatomera na unknown yega tomanya ngi unknown yemine we don't fear it but we face it that's why twakatanga egali twagolde egali tukanyona nende bono ya twalire enjera ya takirumono biamono biamono miti komentaga abantu abange baito better you die trying kubwa gutatema pi abantu metekara ko bwa kuiberwa turagenda lina nona bunurega abakonya biashara mbiri wacha gusine bia upa usine bia gintuki driver jibesa gokwa tukumanya ire ngaro siri tukeli ikona bago kuibera because ya faida ro sine nyinga yo kwa the standard amount limuigwana inenere lakini umanyenga eyago kwa na ya kuimukiria segete so abantu bamintu twatemete kubeke njili yunga onde bwensi to chikwa bwanga guse ngankuiberu ole maybe aba driver ngunywa karama mafuta nini guse babo guli abantu njera abange maybe bayanda gusengusi era kwirana na atikali biro kubinde biro bosa ntuko twa kombo tukuri Nairobi onye gari na kire bosa karanyo abantu batana abo guli yuni shida yake ntukibete kitu nchikorete njiro ono nyora abantu bali babwete ngaya ngakito chiko manage tubatebiyaya tali pionzi piora nya ko manage 100% we are investors na investor ndibwenzi ne toka ni guys studio esemole ne toka ngai muntu narobigete kibesi kya ko beke studio yetalibo onye ukale shareholder I don't know lakini bona kari ikire ga bado umanyenga bono le shareholder na bakonyoro mukolie gasi ukire gweta isiko ga muntu amoire 20 bobu ga guchianga tago chianga to bwa kuiberwa because you tutaite kuiberwa to kogenda point yenda teba about the percentages twabegete this percentage go discourage abantu kurwese kiombe lakini nero twabegete yaringi 95% itoki so muntu ogasira kibeta kya ya wenda kwenda 100% but bona twabegete 95 because of the transactions cost here and there lakini ideally ge ko 100% was kiaba inherited na next of kin uliachoreta biamono sana omwancho murigerere chidaika chabutokire igoro chidaika chabutokire gure chinsa isano chabono mambe ni chidaika emeronge tatonemo tokurando mutimo ko musini ni tokwira nato sa sense mo yo mweri yo moroberi yiga katokunya kwerera obuya bwebyo mbemboro byo bwiga kana renga chisimi changere go swara kiri nago sabo mwancho murigereria ora rika ujumbe gweteraga gase nambe ye studio kwira nandege keke kerebo se inde tonyare ko ba togo semanya Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi.
Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Chinchira chito chigekoronigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero. Ekira kikiagarira Soko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro. Oboroso bw'omugusi bwoigekirwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe esomya oregekoro kyomugusi wetiro murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tukumira nabaga kaba Samuelere nabuigabange nabanyika irigo kwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejiga ao y'omugusi. Kera rituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Men Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira. Eye Nen Soko TV oboroso bw'omugusi. Ekoro yeito imeye Soko. Aye Soko. Ekoro yeito imeye Soko. Aye Soko. Ibiengia yagire ngumanga bunaleo. Aye Soko. Eye Nen Soko TV oboroso bw'omugusi. Buyamono naendo murigirira bwensoko akerondo no kwegena nga turasuka korwa se TV yao ase bari mogendete gutubwatia gwetera se mitandao yekerorongo gwa kirambo ya mono sana nigo moroberio genderete krato genderete gusanga na kumanyania igoro yobu yabo ebyombe krato endo mutimo ko twakonya twaraereire amange kubwatekana abuna ekyombe kiga kyanya nyakyoma kyanya ete kabage gochaka mwancho murigirira ngaite nga gwesemiri nabego nabo barakwanere nga karabare gochaka ekyombe kiga mbaeterete amakong ahora kini amachikari babegete naro agerete ekyombe kiga gitenene ka tokwira na togendera gosemania karo kendo muntu narororo otagete goswa ekyombeke esencho mwatebire nga ngeri kebwata bagusi kuruchinse amo abantu bare Saudi ambanya goswa ekyombeke abantu bare America ambanya goswa ekyombeke na ndaga ni goswa na inche bono ga esencho tingyo ekyombeke na kinga ingo chake. Tiga nkumanyi linetinga umekaribishwa sana kiombenge bwate libagali yao nili abantu bandi. Abantu ntubwate kuru Saudi Arabia tubwate abantu kuru Qatar mo especially abana abami bakwenda ali so kweligeria. Tubwate members bali kuru Dubai kuru America tubwate members bandi babere. Igonge kiombeke kebwate abantu bonsi. Biamono abange na otomete Nairobi lakini kebwate Kenya ingi manaro kuzi abantu bamintu mbale bamenyete Voi abande mbale bale usia para abalimu na abasikali mbaroro unde bwensi from whichever profession libagandira oro lyogosoa ande maybe esa matukali ujimutuga iga kuna uwezekano nyorege kobe kiombe ya Kenya tari kiumugusigioka singinjo abana bamintu mbaro konyora
bari kiombe lakini umwana uyo minto ando nyuoma kurusiko ososoka guchisiko maite by default umugako oyoye gusumungi no oyo yareta kurwigisa kwikikende nere obeire next of kin obeire beneficiary gwitira ese umugako uyo gusumungi no oyo uri principal contributor igone kiombe kibwata amabaga undi bwensi ugocha eto korangiri twakorera gento iguru ku vetting vetting no guikarana naye tukuburia maswali tokwa machikaito okunyanjirana na libo no kore chester obe member ntuikagati ochokota banga kieke na amanyite so eyi ntangani ya vetting yako babuna orientation iliyo kumenya umuntu ngekiombe gitu gakora ngokaba kiriye ikiraga tujikoreta maybe abantu bari tari ko covered otebenga maybe babo mino na kwete na ruta to change na maybe kiombe gitu ngiri ko cover baba na sokoro twagote bingonya noyo to so ime muna basani lakini abantu bari ba ko covered naba kibeta to kurunchinga naiga e duration to kwana na kerekere bakongo bwa beire nchinga nenga naiga so that etoke no bwewa twariro manyi boisaine ogoso gwaso akomanyite mbiamono Jackson kato ndo mutimokeo engana nere told anyara kwa baga kuburiga otanga abantu barokero kindu batigete kiombekega baraga ni kuira na bono na kia kuirana. Asante siri swali nete sababu ekiombe umuntu nyotigete sababu nere yagera tagatiga maybe abange bayabo gendo kia bas tigeti no okonyora maybe umuntu arenge gas ikaera bona akanyora kuruki bese cyacekera nibune kiombe gekwenda cia muremire agatiga lakini bono ntokana tinga muntu ntwabegete siri mwanzo singe yoko sieke abantu bari gukora amagesa iyo genda ocho banaintwe oikase getotiga nando joirana tugateba once watigire turikoira lakini bona kare twacha ko ikabone twacha kiri project tugateba nga tukarusiriji gerio gatanga toy koraki once kwa turikoirana onye kwa ruwase ngenjo kwa nyorangana kwale mige kire sai koraje ko ikinga kimutwanya ari kwa beirubia aye nore gweroka so ntukane tionde koirana oyo rueto karo lenga gatana mata masalti yeke mbunari akiona ko sawa ataweza aje tokoreki togende mutu lakini ndende ba abange bairanire bare ba rueto esinge ba migete lakini bano banyorire ba goikerani no bare twaje na baro na igento kena gatanga ki abantu bare bagocha tari bonse bagocha baso bago keiwo oigumbu yako rusikali karago jugoja bono fitting yetu atewa mwamwere sama salti yeke ombele mwamutayekere gana ogenda tago jugokaraki tago jukora chest so kuna wale wanakuja hivyo na lakini nenda bange bono bagoja bakonyora abe bangete bale dio so yeke ombe kuna wate banore tayari kugoja bona ya masalti na masini yini taima kongu neringa registration to sabo muntu yegistringi kiri busatu ara fitting yibono na bego toira asara lakini nene sa twanje tabantu na bataka yumuntu tumasini 200 200 bana jogo jo to currency ya jinsi tukambe naye tukole ranjo kareki ogende tukatebanga tari bese twabekanga neje bese yumuntu yatagini twataka tonyore chance yo kareki yo ikaransa naye tokoe ubuya bwekiombe amasalti yekiombe nayo tobolie maswali buna ibono watanga iya jage to kurike nyoro abo montago jo magani wona ki wone kiombe ke saulki arure nyoro kino mare kuriya karieta kagarake kabugate abanta abanki so wana into tokora muri to mutenga ki iswali kwa bol nerigi lakini ngego tanga nerekende naye gwatanga na usine kiombe ya tanga Wanya gwaje kwanya wale kiombe kiaro kunyakiomaki nki wata karakero ki nyakiogiro singe ndo kwa nyakiogiro aya buna wana ngi je soko TV ni sababu wana soko ngo sabu yere kenye ngo tanga liete ri go soundi ke kusi tikatonyero ke liete ri ke songo egere soundi engwata abantu bande egento ke komata ne lieta chance ya ikitu no originality ya ne li sure ngaki oyo chake kiombe egente ke kiarengereri narengereri nga liete en soko na buli kubwate liete ri ke kusi libwate kusienge nyakiumakia taringe ya dagete kenyule kio spingi ya bwata bantu abako abo
kiarenge specifically kekenyoro kia maja chumbi Biamono. Yeah. Biamono asa ngenjie birondo chimbwata chidagika inse chidagika 10 na ndo chamangana na mangi totebe kero mwagurite basi Edwin mukagora ekugani kwino mwarenge mugore basi mukabanga mugore 33 sita mugata ya tukugore 33 sita bado tego chigotokonyo turabange tigatugore 51 sita mukagore basi yubu na Nixon yatebanga Jackson yatebanga twa mukande duka mukanyegora cash ero mochete na loan inki muta isani kereterende ne basi yentanga naende mubwate kerengerie basi yakabira Biamono basi yentanga ni tuanye gurite bunatebe tena anari tutumikirite na ari kongo nga tuanye gurite no mugati akanete cash kana cash mwawe gari mwasoka ne basi yetwanye sokyo mutinyo gatatu tare nane na tuanye lonje tigari kitigia babadoko ono ya kabere ya chaime isinginjo yokugania butambe twogosine duko bwate oko beke megati kwalete megati 5 gwikira saa 2 ya erire bakorengeringa tigamende ike 10 usembe ke create kamo gekoera mambio beke bibere na mambiende bitatu igunya kuigore biashara biao twanyora te bisinginjo tubwate actually marketing ito tokanya kora through members abantu baito okonyora kende wakesi imigochese tubwate obisi elaborate tubwate transport office obakero batebi tubwate mugento kirega na motokombo yegari otonyora na wiki okonyora egari ya pukiri na abantu babere batatu yabeteri to disappoint abande so that tunyare go serve because yegari tubwate na yem ona kiyagere tukateba yaya dibaga to disappoint our members yakabere bondi gatunyire so bwangu elinda tunyare ko meet the needs sikirikiroro because abantu bana bakuri batanga kipasi yega no enda butambe tulikonyanyora because yetu kerero ngwacha kwanyuru wake kwanyoro yo ndo nyakanire mabinaro maybe ose weekend so mutinyo naro nyore yakaniro maina bocha batangi pasi y'abantu abatiri kutoka raisi iliyo konyore book throughout go we've lost you as our customer na kitu atebere to mente yende so bwangu na egento kipasi kito tuwete kikaba unique nelinge kala to begetegere page page kale ne minutinga na bego kora biashara binde bionse ngo kombo wire se kinyangi ngo kombo wire sa abantu babwate bigani ngo kombo wire sa matanga because sa matanga ndo begete body compartment maigaga alinse munda ko bekwe puti me mwagenda so tell restricted dinga ngo korere in fact mitinye berega yari uchi maiga abasongo mbale banye kombo ete bakairu suso bakajikuliye bitu no bya suso kabatari kono tourism na bego kora mantu baje batebi gari ri nonto kitagete nimbwata baga ninko transport gicyasegete na indu it's always available biamono moncho murigereri bari wake semina abaire bono chingaki 0788666663 karo wakire semina boko bo mwango erindo tebenga ingana ya onererie yiga gocha ase abaraya baiga nabaigo ababwatani bekyombe kya nyakyomakya abo banyareko babakurwa obosemi mambia bonoga omonto narega gusumungwana musipati nara okurukwa gontebi niga kurukwa Irene Nyanchama agata Linet mbia mono ngo gwakira mbia mono sana sokoreta bageni abo se studio kagora barure obosemi borobuya agote bare kyombe nabo bachagete kyombe ngeroro bachagete kya matanga chinsemo chagusi bagachake kyombe kibuya rakine kero ikanjera trust igasira bagutuma chibese cyakora che injiri goika gusonye chigwikira bari bakwereire echigoika enusu bone genta tebirenga ekyombe kinabo kyarenga kyabwata abantu 250 lakini no yakwetega sengenchonga omugachi arenge omonto omoriani timaitingi orakwanira mundu nakwanira ne mugachi nunga kiera gokora chibese chekaro chikoto munkashi chikoso mpesa yae go sena account etigante benga mugachi to no muntu trustworthy but I think Jackson 9 and history which magaga samangana abere ganga ntwabwata abantu abagachi bare ngoro yatoka maybe ekiombe kare mwa kworo sana matanga na ndebeseri amatanga mwerane ne baka Nairobi amatanga ayerire libaga mugwenta kwanda over immediate na mwerana nero maithira ne na bego kwa amatemo nyore kwanyitumikire so liji kulito liko tebanga immediately na twakora amatanga chibeta kirikyo maina twakorereki twachenanire twaruo tutabwati besa ya matanga twira nero gocha nese side project etobwate gento ikoro ku Google Sheet ese bali bajire binte bibyo masomo
negento keri tobegete online nabo click any minute onya any botuko gati dakende yonsi because it's online based onyare kurigererio manyana ni balance yawe ngaye ikire tari rio chikurio mugachinga karani tuborere getabu ndore jibese chiane ngaiche ikire gochi so ubwasi okuobo tobegete this transparency nero gekora trust yagendera komentekana so that yabantu bonse bali bagosoe kiombe bamanyangi gentekeiga onde tayo cha kuligo besa chiae and we always have the quarterly reports to ateba tumna to komerana abantu babikirukire genteke bank statement no idega because mna chibeta ni project yo to chise bank direct ichi amatanga na kitoto mese treasurer because kitake tutumeke so bwango mbia mono asengi nchebiro amaswari nare gabere ngo sabakiro monta kwanire rimerimo mwatebe basi ntangani mwagorete buno yo mugati akabere ero mwagore buno yo mugati karera neri yo mugaka Jackson akabere sengi ya twaroko kan kule bwango pidi to kaira eron to ko ira koru NCBA bank bagato tainga to habare 70% ye cost ye pass so to kamiti chinda jegoro to kabeka bune deposit ya se company ya stoko kogora ku Rice Motors ikagara bagatoro selie gari so bane ya kaberero etwanye goletero ni sababu nga demand from customers nero ya beteling ali batonya ko sabwe gali to to kaya to to nyinge to arusi that market tikatola te yende bwango ya toka tu asabiria banta bange na egaro to soy market ibia mbia mono etobon mwagorire gari una gwate abagari sengencho inje bono iruna ababwatania babande na kingo konya kakurwa sigari ibono chibese cha sangirikiru egari mparere na kibono ngocha na nyoro gose na kia baba members bakonyore faida kurwa se gari mbia mono igari yiga number 1 kero mo member yite konya komboa at discounted rate chibete kitogwa kani abantu bandayo gwaka ne chirense namba 2 chibese ichiko ba collected kere gari ya kombo na abantu bande because kere wiki gari itombarere muna chibete chigo cha no chirese account eventually at the end of the year etugocha kurwege ndo yoru ku dividends chibete kiri cha sangereri guchionsi torubeke nga chibete chiabete ne mipi ne million yemo abantu tuli na abantu 250 kero muntu chibete irenga wenda konyora onyore yao ochikuliera mandasi ne megati ne soda dividends ne ibori ndirega mungwa nara gontebi nga kurukwa Andrew Mukuwa kuruchinsa mocha kya mokama ni gagoteba nga mwatebire ngekiombe kingi abwate challenge akonyore family nere abantu barabanga se kiombe kwanyora nga nere family nere aroyomo wanonyorero bokongo totebe onye ne 500 mokuru abantu kiombe totebe basiririse kwanyora otore batane kiombe na ichiko kimubegete na kitogo chango tote 500 tukuchanga 500 mara 5 gose na oyo mere ntumete no yo mukuru bono gabuno ataite ko ekine kigitire kiombe kingagoteba kwanyora abantu bari gose ni 10 bono banyora bokongu chibese cyanga goisana pia mono ntubona sengenjo nagotenga family yange twarenga abange family kwanyora muri abanga abandi 5 abandi 4 to karanstens to gatenge kiombe kanne tutate ko konyo bokongu tutate ko konya muntu igen to ko ligere lingana ki oyo siret nere to go jangere chiba sawana we don't nduri go janga ngato kere membe chiai anya bana mole 5 mino mwasiririo moibo noyo mosira matanga tari 5 to go jangera matanga ayam oyo sirio moibo liyo mama matanga naya nayam so again to kedenga ki etubegete uniform tu to jangera obokong to jangera individual chibasa to begete nsiringi 1000 onye nsireti omuyiboli kero monte memba gekuru elibweri nero kweo wanya to bwate budget kurwa seke ombeke ose no bwate minsinda yakora matanga okwabanga gwakora chibese jinaji chikora turitukori ekeombe bagocharia matanga mutaraji ko endege panda muy karanse na baraba gatenga chibese cyo sangre tukoneji tusabe tuno ensiringi 1200 chai mwende kyo wanya mule 5 inu bona mugo iwana ngaki ebese mwe 1200 ngaki moko yetumeka as a family nganjire mende yende kama lineti ngaki
muna ndugu Jackson yatebire amatanga tuguchangira nayamo so ntuli guchanga ngatoekera umuntu chibesi chiaye nande a point yitwaranye make it so that abantu ba understand no umuntu karagoche kiombe tache kiombe gatarajiete nga maybe ne chibesa aho chako benefit kuruorora kero kuru chibesa uchise kiombe okwane no bokongu enge insurance elimbwate gari ane ngwaka na chibesa lakini ntasabetinga ntuo munji gwakano gose ngwakana NHIF gose sha squeeze bune koroku ndintagitindware njiko koraki njigwakano bono kero rega ese kiombe onya matanga abayamo ndunya gusira tokuria linga gusira na rosirete tubachangire tubakonyesa matanga aya mwende mutu in fact muna nje family yito itolaba muri batatu nje nekindu gucyane ibere Jackson no ari nekindu gucyane ibere ne family kinde nyinge bakumonge no ari umonge no ari but we don't look at that tubudojenga obo mokare toramwiga na batokonya konya n'abantu mbia mono chinza kiro cyakire ndahite mukwanire egari ya kabere ya mwanye bekire function gose ngerangara rikimonye bwate egari ya kabere nero mbonero mupanga turoji ya elere korosigo etubwato mupango bwo konyeronji tare 6 ali kenyoro keibacho skuru ibacho secondary tare 6 ali tukabwato mupango bwo konyesoki arafu rende twale kulinga twanyera gusiye sababu ne origin ya itongoro gusiyabu abatwala kwa randos lakini sababu tutateko kubwata siguna barayi bayitukuru gusina abantu baminto nakitwala tarabu bachegere muigwete nero ntubogoleti ero ni ntubogoleti nero nebwate chigarama chiaye lakini tonyora baisania bayalende abantu baminto batubwate siko barato onde 200 ni tupungusira milioni moja au milioni 2 na bakonyora nga members batigire kerukunyukarikia aja kubaita comment chibasa kya kolreki ya keiri lakini ntana kwana na kama segoro ye faida toko kola ngoko ikobeka magena ya karanga elimu watakwa beka muno lakini yo mwali bo mwaka utakataka nyanga bijuju mbire ngakarteki ya bekire igenteki yanga ki karanga ko ya jiri nyeri bagekoreki beka magena returagi bijuju biriote koli bire bio byanza danga ariko yajakire biasara ni jibese koleta tujakurwanire faida from this time kali nturike chikonya bageti ko to buye bol twakorteki twakagete ngora burugeri kore kia babuye mama na kuria matunda mbia mono sana asengenjo yebiro ngosaba tukorere gabo sengenjo chidaika chiachire na umurobiri na rogo chaka chinsa isano na chinsa chia o chinsa isano nemo kero tigango esengenjo na roge keruko akabo mwangone kana yayo mweri aso wango mbia mono number 1 tigango akire mbia mono so to ali bageli asante namba 2 ngakira abanyakiombe banyakioma kiambia mono isinginjo na ubagareta turega iga isinginjo batubugate simete obo murai utabugate bantu ukora na benga bosabado asante so nikio mwali gya gatatu inko sabanga abantu baminto balia barai baminto kurugusi na waisani wema wote kitariki chisano na motoka bwate launch gali bachegeti akitoko bali kamwenzi tinda tiko batora malieta because kiro muntu ndibwese bwate ngolengi no linet yote na chato ekende karibu sana asante mbia mono sana omwancho umurigereria kerondo chenga ebiro byachire kugwakira mbia mono sana mbia mono kiandage 10 mbia mono naenda sogochora gotengera umurubiro yoga wetorobini kerorit korera twari gusanga igoro yobya bwebyombe no gose no kwigena kwane na kwanyare ko bawo gweseme na bago gukwemanyi kurwa ase umurubiro yoga naende ninche mbariganye biro binde kero ba nyare ko bakolonchi gari ninche barangirigega endo tonyako batogusanga tonyare ko batogosema nimbiroro tutakunira subu njera yoboime lakini ngusaba kwabera naende gwikekero toraje kumerana ase ekero kende kugusaba gendere gutwara oborigerere borobya nabo kugendera kwego kene meroberi yeto kurugaiga Ensoko TV oboroso bwo mugusi nguru kwa Linet nyambane nakuganeri utware obotengeri borobi
Eye n'Ensoko TV, uboroso bw'umugusi.